Christmas-ni be·en den·arangko mesokatkuna. Ian do·o be·en den·enga mo. Do·o be·en den·enga. Iara bijak sromna wa·dingchitenga. Ia isal so·domenga. Ia bijak songnamengjok. Ia wak be·en. Ia dorsa. Ia brak sol·enga. Ia an·ching atenga. Ia mama. Ia matchu song·engaha, dorsagiparang. Ia chola green gangipade cha·na nala. Mandean kan·dikemung cha·na nala bide. Ia bijak song·gipa, ia bilongen song·na changa. Matchu kapenga da·o bia. Changaba, namen changa. Wak ratenga, dorsagiparangni manderang. Ratna changbata dia, name ratna changbata. Kidnap ong·ana bini bimungkode. Are saksa donga. Iade chong chel·a unisa. Wak kimilpikna changbasranggiparang iarang sakgni donga. Mandeba dal·a rimrim. Bibik tarina changbasranggiparang iarang dene. Bisong tariode an·cheng maiba ma·gapna man·jane cha·che maiba. TikTok. Iara Christmas-o be·en gitaktimgipa. Yes. Biade Christmas soko sokosan be·enkode gitakaine. Indiba Christmas dongjaode bon·aiha binde. Dut! Nisoenggipa sakantikon mitela. Gitalgipa mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe. Gantiong dakbo Stephen Bani subscribe ka·pabo. Gitalgipa mande ong·genchim ong·ode. Nisoenggipa sakantikon chakchikgija nisoanina mitela ne. Bye bye.